Oke guys, lanjut kita ke arah air terjun Mangsang guys. Belum mandi dari seger-seger. Kita turunan guys ya, jadi ekstra hati-hati guys turunan ini kecepatan bisa menuju Mangsang. Kita sudah memasuki pintu gerbang atau gapura Kampung Mangsang guys ya. Kampung Mangsang rute 3. Belok mana bun? Belok kanan guys.
pas tuh. Oke, pas. Jadi kita ini menuju bukit guys ya. Bukit Mangsang. Untuk menuju air terjun. Dibutuhkan tenaga ekstra. Guys, kita istirahat dulu guys. Oke guys, kita istirahat sejenak guys. Ini untuk suasana alamnya guys ya, asri ya. Gas. Kita sampai di persimpangan guys ya. Jadi kalau ke kanan ke air terjun, kalau ke kiri ini musola bambu guys ya. Jadi kita ke musola bambu dulu. Oke, jadi untuk jalan masih terjal guys ya, masih ekstrim. Sampai kita guys di musola bambu Bukit Mangsang. Oke, untuk keadaannya seperti ini guys ya. Ini di atas bukit ya, di atas bukit Mangsang. Assalamualaikum. Melelahkan guys. Guys, kita menuju air terjun Mangsang.
tajam guys ya. Turunan guys. Jadi setelah proses panjang kita naikkan. Bisa pegang rekam ya. Wah. Remnya dua-dua, di rem pelan dua-dua. Dua-dua dipakai. Jangan terlalu ngerem, nanti apa? Ngepot dia. Rem depan juga di situ. Jangan rem belakang aja. Oh, ini box itu. Depan jangan terlalu pakem. Jatuh, apalagi bannya miring yang depan itu jatuh. Dia kalau bunyi gitu dilepas sedikit, jangan di apa terus jatuh. Cukup ekstrim guys ya, jadi kita ekstra hati-hati. Jorongnya ngotot nih. Ada jorong. Kebun tadi, abang tadi. Oh, apa?
terjun Mangsang. Lebih kurang 1,5 jam kita guys dari bukit kemuning. Jadi setelah sampai ini ada kenikmatan tersendiri guys ya. Jadi air terjun Mangsang ini guys berada di Tanjung Piayu guys ya. Masuk dari pasar kaget. Airnya cukup jernih guys.
Mau ke atas lagi? Mau ke atas lagi? Ada lagi kayak gini ya tadi kan? Ternyata ada tingkat ketiga guys ya, air terjunnya. Ayo bos. Oke guys, kita coba guys. Jadi di awal tadi yang pertama, ini yang kedua. Kita coba naik ke atas lagi guys. Cukup terjal guys ya, harus ekstra hati-hati. Nah, cukup licin guys. Ketiga guys, yang paling atas. Oke, seperti ini guys ya, paling atas. Guys ya, kata orang camping guys. Wow, mantap guys. Permisi. Tingkat yang pertama guys ya, terjunnya jadi ada 3 tingkat ya, lebih kurang 3 tingkat. Kalaupun ada di atas dia lebih kecil ya.
terjun tuh berarti masuk tapi. Airnya cukup segar nih guys. Orang rumah minum ya. Segar, adem. Oke, turun kita guys. Oke, kita turun ke air terjun yang pertama guys ya. Oke guys, waktunya kita kembali guys ya. Udah selesai berenang, udah kita ekspor semua. Air terjun Mangsang, Tanjung Piayu, Batam. Oke, lanjut kita kembali guys ya. Ikutin terus channel saya, ikutin video saya sampai dengan selesai. Lanjut.
banyak.
sampai kita sampai tujuan ya, sampai di rumah. Oke. Suka dengan video ini silahkan like, share, dan subscribe ya. Ikutin terus channel saya, bengkellassiantar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.